Ef okkur vantar afturljós á hjóli, þá er ég með til sölu sem ég bara mér áskotnaðist í dag. Ég elska þig. Ég er með frétti fyrir ykkur að náttúrulega fara að hætta að snappa á íslensku og fara að snappa bara á sænsku. Þegar maður er að færa fólki svona fréttir þá er mjög mikilvægt að halda á inni sko. Sirjón, om du hefur plats för din jävla kul bil så finns det jättemånga platser här i Järva. Sirjón, ég har betalt för ett plats för dig och jag lämnar bara Anita här och sen kommer du. Hej då Anita. Sirjón, du behöver komma faktiskt snabbt. Du kan inte lämna henne här. Jag har sagt igår att vi skulle byta till att prata bara svenska i min Snapchat. Men jag har faktiskt bara en svensk Snapchat-vän som heter Melvin. Melvin, jag kommer att missa dina hashtag poopnap Snapchatter. Men jag ska byta igen till isländska. Jag kommer till mig vara i mig för kanske 10,000 månader och en dag med att fara att tala svensku. Det gick ekki efter, þannig att jag är kommit aftur á isländsku. Jösses hefni. Nei, þetta er tómt. Þessi unga dama er að